Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Guys, well, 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 blessed love. Alright, guys, so I'm here in Half Way Tree. Imagine I got the phone that I use, which is, we call it the business phone, weh yuh know everyone call on the WhatsApp phone. I'm literally running out of battery. You know, it keep on turning off, turning off, turning off, turning off on me. So I'm going to the phone shop to see if I could get a battery for it. Let me check over here first. Yes, I'm gonna get a battery for that. So I'm here in, what dem call this again? Clock Tower Plaza. That one, so the woman couldn't do one. Yuh know, mi seh mi go get my phone fixed, but I also stop to get myself one of those air dryer. In Jamaica, we call them blow dryer, but you know, it's air dryer. For, you know, they wash your hair, you can blow it out quick and fast. You know? Sir. See there? Make it like somebody for the hair, it's called, yeah, give me, give me, Yellow Bird, you know? Now back for me, please, darling. Yeah. Yeah, so. Yeah, 'cause you know when you wash your hair, you just want something to just quick and fast, blow it, dry it, and you know, really. Brother, you think mi a Gina? You know, mi have to give the money for before you put out the thing. Him seh the Yellow Bird is one of the best one, you know, out of all of them, and I push it even more, so. Here, sorry for the inconvenience. Thank you. So. Do it a trial. Trial. Yeah, so mi get a hair dryer. That leaves, so when mi wash mi hair, it just dry quick and fast. So mi nuh have to wait. So now I'm gonna head to the phone shop. But first, let me put this bag down. So I have to head back to the car. Hey, you know, sir, this phone is really, really getting hot. I could literally feel the phone hot in my pocket, which is, that's not good. Just feel the heat in my pocket with the phone. And you know, I will see one thing a go round weh dem seh, from now until the 31st of May, we have to be mindful. You know, they say 70% of UV sunlight will be hitting the universe. So I don't know if any of you guys know about this or anything. You know, so dem seh be careful with your phone as well too. Still have the same one mi buy from you, you know. Forgot? Forgot, I remember. Remember? Inna the barber shop. Inna the barber shop. Give me the same, eh. So why yuh want come pon mi camera? Yuh nuh serious, woman. Nothing wrong. Mi nuh want the video light. Nothing wrong, man. That's to dem, so dem see dem always can come buy everything. Yeah, alright. Mi nuh want the video light. Yes, you know, when dem see yuh pon plane, dem see yuh, oh, shit. So mi still support her and buy her wipes, even though she nuh want go on the video light. Yeah. So. Yeah. Alright, so, yeah, as I was saying, I don't know if you guys heard about it, with this UV light thing, so, you don't know. So now I'm gonna head to the phone shop and get this phone battery changed. 'Cause the phone feel hot, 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 hot. So this is the phone that you guys call on the WhatsApp number. You know, so it nah function right 'cause it bombard with too much calls and message and everything. So this phone run hot, battery hot, it always a work. So even now it's so hot, you know. And yes, people, it's a XR. Look, it's a all mash up iPhone 10. Still a go and run the mission same way. So it's not about the phone, it's about the call that I receive. See deh? All mash up 10. People always seh, "Kini, yuh nuh change yuh phone yet?" But no, I'm not ready yet. So we're here in Half Way Tree, I go and stroll through. Me and Mikey so good together. Me and Mikey, we so good together. So this we are in Half Way Tree where the taxi stand is. When you come and you get your taxis dem anywhere you want to go. Water. Walking through the park. You know, as a little boy, you know, whenever you come into this park as a little youth, trust me, I always come to take photos. You know, whenever you come on to Christmas time, trust me, it's pure photo stand where you come and take your photos dem time. But obviously, those times are changed now, you know. Everybody with dem high-tech phone taking dem own photos these days. You know, photo man business kinda run out. You know, I'm not saying that some don't still, you know, but everyone literally just using their phone now to take photos. Not like one time. You know, so when you go out, yes, you're gonna take some real photo with the photo man. But now, everybody just use dem phone. Snap. Yeah, man, one love, Kino, one love. Yeah, man, more love for that. Blessed. You drive taxi? Yeah, man, mi load car, everything, man. Fire up this dude, sorry. So which taxi yuh load? Poppy? Popping, popping, popping. All right. Yeah, man. So when dem see yuh, dem know seh, yo, yuh official. Yeah, man, one original Cleveland, man, fi years, man. Yeah. Cleveland fi years, man. Deh so fi years, whole fi years. One Cleveland. One Cleveland. So guys, when yuh come and yuh want a taxi, just come link Cleveland. Straight. Only Poppy alone yuh run to. Yeah, man, Poppy alone we do it. Poppy in campus. All right. Ready for family? One more. Respect, all right, respect, respect fi watch as well, yeah? Yeah, man, we have some family. All right. Poppy. Ah, wah gwaan? Thing up. Cool, man. Yeah, yeah. Cross, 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 cross. Today literally seems busy as well too. Busy, busy day today. Usually we see Maroon man up here. We don't see Maroon man. It's not in Arthur Street. Yeah, sister. Stony, Holy Conscience, Stony. Alright guys, so I'm back here at Razor GSM Mobile Repairs, you know, so here we get the best cell phone, tablets, laptop repairs. So here's the contact number. Give him a shout, 1876-847-2681. And him also have him email here as well too. So you can also give him an email. So, you know, whenever mi have a phone problem, this is the man I always attend to. Razor. Which is right. You know? Yes, man. From years, Jamaica, on top of years. From Jamaica Good Life days till now. No. See the guys, battery in. Battery in. Phone a go lock up. Phone a go lock up, you know. So mi seh yuh really haffi give credit sometime to these man weh fix phone and tablets and anything, because, boy, dem open up some part of the brain weh our own nuh open up yet. Yuh see it? You know? We can't overdo all of these stuff. Trust me. And I have all this microscope. Have everything fi fix the phone dem, man. Everything. He's not reading cells. But he's reading. He say he's not reading human cells. Yes. But he's reading those technology cells. Yeah. Look up. Yeah. You know, so see the scope there for the cells. Trust me. It's me the words, yeah. Ready. Razor by name, by nature. Eh? Yeah, yeah. I have already. Alright, guys, so I got the phone back. So. Here you go, you know the thing go, so. Need some. So now we need some charge, you know, I'm gonna get some charge and everything, so everything is up and running now. I'm set, I am ready, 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 ready. Hey, green grass. Well, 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 well. Blessed love, guys. Blessed love, blessed love, blessed love. Alright, I will. Yes, guys, so you know the thing goes. So today we have, you know, our extended family, Will from Canada. You know, the man that always be donating, you know, to the members and also to Cranberry and the family, you know. So He's here in Jamaica now, and him seh, yo, that's the thing him definitely wanna do today is to go and see Cranberry and the family. You know, so that is the mission today. You know, so I'm heading to his Airbnb, his hotel where he's staying, you know, to go and pick him up, and then we're gonna head on. So today now we have 30 grand here in the building. Yeah, man. 130. Yuh see mi a seh, all a mi viewers, subscribers, man. Yuh see mi a seh, love unu all, man. Yuh see mi a seh, 'cause without unu, yeah, man, this couldn't work, man. Yuh see mi a seh, big up unu self. One love. And we have Boom Dandemite round there. Blessed and one love. You know, the thing go Boom himself, and we have Whoa. Yeah, man. A it, yuh know. Yes, I. Yeah, man, yuh know. One family, yuh see mi a seh. Yes, blessed love, man. Yuh see mi a seh. Extended. Yeah. Yuh know, we deh today, we a go extend it more, yuh know. Yes, sir. Blessed love, man. 'Cause we deh, mi, Boom and Shenko. Yeah. So, and Genius deh. And the extended family. So we a go extend it up a Cranberry. Cranberry. Yeah, man. A it, man. Alright, guys. So I guess this must be the Airbnb. Yes, man. Oh, yes, yes. Eh? Mi a seh, that's if we stop. Oh, never see. Alright, so yes, guys, so I'm literally. Let me put some in the trunk of it. Put in the trunk. Put in the. Wow. Kino. Finally, man. Real, man. Oh. Good to see you, bro. Big up, big up, big up, big up. Who's all here? Yes, man. Oh, oh, chef. Oh, chef, I recognize you. This is Jackson? No, that's Boom. Boom, okay. Wow, chef. 30 grand. Wow, chef, this. Wow, chef, right, yes. And it's a 30 grand. 30 grand, yes. Grand. I mean, come here, look out there somewhere. Yeah. Jeez. So this is Will himself. Yes, sirree. And I always hear the name every time donating towards the team, Cranberry, the family. You know, so Will is finally here in JA and come to see Cranberry and the family. Yeah. All the way from Vancouver. From Vancouver. Love Vancouver, you know. You say you love it? Yeah, man. I've never been to there. Oh. Love Vancouver, man. You love it already from a distance, huh? Yeah. Distance. Wait till you get there. Yeah, man. Yeah, mi a seh the way him seh, like, mi just love the name, you know. Okay, the name, I fall in love with the name Vancouver. Yeah. Yeah. So, well, so how's your stay so far in Jamaica, man? Real good, man. Real good, you know. Yes, man. Yeah. Like, so, like, used to kind of driving like this, though, man. To tell you something else. Yeah, yeah, yeah. He's driving in Jamaica. Oh. Yeah, man. Driving here is different. Different. Different, different, different. You know the one that gets me are the guys on motorcycles. Yeah. They just keep going and horn. It's just. Yeah, man. Oh, I mean, like, they call it the yang yang bike. Oh, I'm thinking, if you hit something, you're dead. You know, like, you're flesh and blood, right? They don't care. Yeah, man. Only for dem get mash up out, man. Only for dem get mash up, man. There's so much of them that happens to, but they don't care, man. Oh. You can save your helmet. Yeah. See dem all a wheelie too. Yeah, man, they want to see dem a wheelie. Oh, yeah, I saw it the other day. He's in traffic. He got inna the traffic, yeah. And he hit it and wheeled it all the way down the side of the road. Like, yeah, man. Out of the traffic, man. That's them, man, you know. Oh, I tell you. Welcome to the Jamaica experience with the drivers, them. Oh, man. You know, dem drive very aggressive. You know, very aggressive, man. Well, the one that gets me is, like, obviously that pedestrians don't have the right of way. No. The cars do, right? Yeah, yeah. So, like, not pedestrian, not the people. No, not the people. Only the cars. Dem don't care. You have to always look out for them, you know? Don't expect them to look out for you. No, exactly. Just like when you're driving as well, too. You cannot drive for yourself. You have to also drive for them. Defensive, yes. Yes, that's how they drive here, man. Trust me. It takes me a while before me even start to drive because I realized when they was driving and it was pissing me off and I was just a passenger, you know? So imagine I have to get used to that before I literally go on the road and say, you know what? It's just Jamaica, you know? Well, aggression is everywhere you go, you know. I mean, yeah. People in general, right? Yeah, of course. But the thing that gets me is when you actually put your life in jeopardy, not recognizing that that's a machine and you're flesh and blood, bones, right? Like, and dem don't care. Listen, you have 10 friends same way and 10 of dem have a bike. Yeah. Dem know one of dem friend just die from the bike ride. And dem still a go do the same thing, same way. Oh. Dem see you just crash or fight, dem still out pon it same way. Reckless, you know? Just not the one gone, that's all. Yeah, and a one thing the bikers dem like to do, dem like to undertake as well too, on your blind side, you know? Yeah, yeah, yeah. Dem undertake. So if you're turning left, He did want to turn left with you as well too, undertaking at the same time. I'm like, nah, man. These guys, they take some risk with the bike, you know. I tell you. I only see it in Jamaica, so guys, if you see it anywhere else, you can tell me. You know, but I only see it in Jamaica, really. You know, mi nuh see it nowhere else. Well, we got these guys in Vancouver, you know, but it's more speeding, you know, like, so you have the average speed for a freeway there is like 80. Yeah. And there's a couple where you can go 110. Okay. Well, 110 is 140 to them, right? Yeah, yeah, yeah. Yeah, to them, definitely. Yeah. You know, it's Yeah, man. So drivers, memba, unu haffi also drive fi others as well too. Look, calm down. See him deh? Look, look, oh, yeah. Look, look. See deh? See deh? You see him in and out, nippy. Case in point. Yeah, man. You see? Proving. Just proving. Two of dem fly past at the same time. You know? Well, I noticed that some of them have the truck horns. Yeah. So they can, I guess that's a visibility for them, right? Yeah, to be boom, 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 one bag of noise on the road. You know. So, Will. Yes. So, yes, man. So, I'm saying welcome again once more. Oh, man. I'm glad we're here, man. And I know you always seen us crossing the river, you know? Yes. Are you ready for that? I'm gonna try. Depending on how much mud and deep the water is. Did you bring water shoes? Well, I brought my old running shoes. So if I gotta step in those, the mud, it's fine. The other thing is too, I have in my bag here, I have a little handkerchief in here. So if I have to take my shoes off and get it wet, yeah, I can dry it off and put my shoes back on. You probably have to go take the shoes off then. Yeah. You know, at least you get grounded. 'Cause when you come to Jamaica, you know, you have to always get grounded, especially when you're up those side. Yeah. Just get grounded, man. I thought about it. I got a pair of sandals too, and I thought, you know what, these are more suitable, I think. If you get wet, they can dry out, you know, so. But I'm not afraid of the water, so. It's good. Alright, guys, so we finally put a face to the name, Will. You always hear Will donating, you know, always donating to the Cranberry family. So this is the man himself, Will, you know, so Cranberry, look out. On our way, Cranberry. On our way. Don't talk today. Right? Oh. That's the easy part, right? Yeah, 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 yeah. You never show the driving to get there. No. So now you're seeing the driving for yourself. It's an eye-opener, man. It's an eye-opener. You know, it speaks to the scope of what you're doing, you know? Because you gotta get here. Of course. And you gotta haul material in here too, right? Yeah. Beep, beep. Beep, beep. Yeah. Unu nuh bother done di money up di road. Mi a bingo party this evening. So unu can come buy a beer when unu a pass. Give mi some of di money now. Cuckoo, give mi some of di money, Cuckoo. No, no money, a money mi a look back and 950,000 mi pay fi mi son. Okay, so you're a secret millionaire long time. No, mi nuh secret, mi a, but mi save my money. Memba road robbing mi going on. Yeah, go on. Mi di one time mi pickney dem. Yeah. Yeah, go, my money mash up. Yeah, go on, though, man. 950. So unu come buy something. None of dem man have 950 in dem account, you know. Hello, my darling. How you doing, brother? This is Will, we always donate to the family. This is, tell mi seh him a come today. Okay, this is Cranberry auntie, you know. Really? Fantastic. I meet the whole family here. Yeah, whole family. If yuh nuh married, yuh can stop wid mi and stay wid mi when yuh go way back here. Dem can go and lef yuh, nuh look deh. Just look. I'm looking at shock, that's all. Yeah. The invitation is so. She look to the left, she show the place where you can go. Yuh can mek dem leave yuh. When yuh come, well, you know what? Married, I don't want to cause any problem. But if you're married, stop. Everything is good. Okay, okay. Okay, I don't cause problem. Well, I am married. Welcome. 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 All right. All right. Yeah, man. All right. Yeah, yeah, yeah. All right. Oh, my goodness. Really getting taken away already. Oh, my God. Yeah. One lady at the hotel said to me, says, "Can I come on with you in your suitcase?" I said, "If you can fit in there, yes, you can." Sorry about that. Yeah, because no one can fit my suitcase. You know, so that's a no. Beep, beep, seh, "Look to your left. Oh. Look to your left." Yeah. That's Chargie's sister, you know. The mansion up there. So I can see the why Chargie was attracted out here then, because he has family out here, right? Yeah, yeah. That's where they all live. Yeah, man, oh man, okay. She can put dem eye and she can put dem foot and dem something. Oh, powerful. Our son. Yeah. Alright, guys, so here we here. Just touched down inna Miami with Yeah, that's the same one. That's with Will and the team, you know, we just here with the team and everything. So we finally here to see Cranberry and the family, you know. Will, welcome to Maumee River. Oh, yes, always see it on the video. Yes, I'm happy to hear, man. I know you're here, living colors. Yes, in the real body. Yeah. Dem always hear Will, Will, Will from Canada, Will from Canada. Here is Will, guys. Now look at this. I come here and I get rich. And get a dollar. Hey, you know seh one time, Jamaican dollar. You know seh That's what it is? One Jamaican dollar. Back in the days, they couldn't find these on the ground, you know. Yeah, man. Back in the days, they couldn't find one of dem. They couldn't find no money on the ground. Jamaica was the hardest place to find money. You know? Yes. No, the silver. Oh, that's Bustamante, right? Bustamante. Yeah. That's Bustamante himself. Shape of his head. Yeah. Shape of him head, dem can't miss it. Can't miss it. Bustamante himself. Well, if I keep looking down, I'll find enough to donate to. Yes. Oh, boy. Money I give away. But you know something? I came with this in my head. Because as you go up the top here, there's a hole in the middle of your pathway. Yeah, yeah, when you're walking. And I'm thinking, put a rock in that thing. Yeah. Maybe we gotta fix that while I'm here today. I see that hole. I'm seeing what that broken leg one of these days, you know? Well, I'm glad you're gonna see it. You're gonna realize it's just literally, it's not that deep. Oh, okay. And just because she was right at the edge of the hill. Yes. Yeah, it's like it's just run under. Oh, okay. Oh my goodness, I hear that sound. Yeah. I'm physically here. It's hard to believe. Yeah. You're here. I'm here. I feel the sprinkle of the water, the mist of it. Oh man. You see it all the time. Physically, he's here. That's the experience, guys. I tell you. That's the hole there. That's the one. Yeah, that's the hole here, Will. Yeah. So you see? I see it. So that was done for water runoff then, right? Yeah, yeah. No, it will literally just happen by itself. Yeah, but it's good to have that for the water run off. Runs off. Yeah. Yeah, okay. That's good. So excuse, there's no need to cover it. No. Yeah, the purpose is better than the risk of injury. Yeah, yeah. So it makes sense now. So really, if you can cross it by stepping on that rock, yeah, you don't have to take off your shoes. Okay. If you can. You want me to hold the bag? One more try here. Whoops. Balance. All right. Will, you're good, man. You're good. You're good. You're good. You're good. You're good. You manage. Well, you know, where I live, yeah, a lot like this in a way, you know? Okay. Yeah, so it doesn't bother me. You're used to it. You're used to it. All right, that's good. Yeah. That is the sign. And there's the next sign up the hill we're going. A white nose. Yeah. Hey, white nose. Come on down. He's coming right down. White nose. She got pups again? Yeah, man, she got pups. Yes, just got pups the other day. Oh, wow, I can tell. How many is that now she had? Four she get. Three or four? No, she had four the other day. Wow. Down. But please tell me that. But please tell me this. White nose not the father, is it? Why, I wouldn't even know. I mean, I'm hoping not. I wouldn't even know. So which way we going? That way? Yeah, you can walk here. Walk here. Don't Okay, walk out here. Okay. Through there, through the farm. Is that gourd? Calabash. Well, yes. But the calabash is the gourd, right? Of what? The gourd. The gourd tree. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, that's what they used to make plates. Yeah. Yeah, from calabash. Yeah, because my grandma had the, I thought it was a glass. It's calabash. Yeah. My grandma was that way. She had calabash bowls, plates, Yeah, yeah. cups. Yeah, man, from calabash. Oh, yeah. The best thing to eat from. Yeah. Yeah, man. Cup, plate, spoon, everything dem make out of it. Yeah. It's the bamboo. Oh, bamboo. Hi, white nose. Hey, white nose. How you guys doing? Talk, dem waan talk. Yeah. White nose, go up the road. Hey. Well, there's a little tricky part right here. Okay. I'll just follow you here, King. Watch out the tricky part, man. Yeah. A good thing really used to the country life, you know. Yeah. Coping same way. Hey, brother. Ruff. Oh, we're almost there. Yeah. Look at the house. One cranberry. Hey, look at it, you know. Look at another one. Another one. I'll pass it on. We got two of them there. Evening. Evening, Nana. High five. I like the hairstyle. You like mi hairstyle? Thank you. Hey, Nana. How you doing, Nana? Good to meet you, Nana. This is Will. Yes. You know Will will always a donate. You know, we always say, "Will, this is Will." Look what I found on the ground just now there. That's for you. I found them both on the path coming up. Turn, cranberry. Tara, come here. Cranberry. Where you look so? Cranberry. I'll come down the She not gonna say hello to me. Come down, so come Hi, Cranberry. Take my glasses off so you can see my eyes. How you doing, Cranberry? Fine. Great. Hi. Hey. Stop move, so man. Kenisha, right? Yes. How you doing? I'm okay. Good, good, good. So this is Willie always here donating. Hi, Willie. And thank you for coming from way from Canada to look for me and the girls. 'Cause Will donate countless of time. Every time you hear Will, Will. It's not just Canada. It's the west coast of Canada, way across the other side of the Pacific Ocean. Oh. So that's a big job, right? Mm-hmm. So now, that's Tara, right? Tara. Yeah. Yeah, I thought so. She has a look in her eyes. But who this guy? Who this guy? I haven't seen before. Is Shaji here? That's Toko right there, right? Toko. Right? Tara have to take her injection today, so Hi, Toko. Go for her. Come say hi to me. Come touch my hand. Okay. Come on. Toko, come say hello. Come touch my hand. Come say hello. And stop move shy. You touch my hand? And then you move shy. You touch my hand? Ah, there you go. How about you? No. And that's Nana, right? Yeah. Ah, yes, yes. Yes, Nana. You probably didn't touch my hand yet. There you go. One gram. The cranberry, Uncle this. Uncle Will. That's Uncle Will. Come on, come on, touch my hand. Remember, Uncle Will buy you so much ice cream, cranberry. Eh? Him buy dem so much ice cream, you Toko. No more ice cream for dem, right, Will? Well, I don't know about that. My heart is too soft for that. Too soft, right? You see. So where's brother George? Hey, mi know seh him go on the road. Okay. He's on the road. Okay. Okay. Him end up leaving a evening. 'Cause him haffi go for him insulin today. Him never want today pass and him nuh get the insulin, so him haffi end up go for it. Oh yeah, yeah. I forgot about that. Oh, okay. And how's he doing overall? He's okay. Good. Good. He's getting better. Yes. Looks like that, is it Nana? Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yes, medicine is working. Okay. Yes. Yeah. Yes. That's good. It's been working. It's been working, Chess. Can step up, Will. Can step up, man. I'm still trying to get a hand touch here. I'm not gonna get it. From Tara. Yeah. How about we switch arms? You not gonna hold this for me? What? So, mi nah give nobody that bag, yeah. The only road down there, yeah. No, I'm gonna get this bag. Watch Cranberry face. She a get bag, you know. She think she a get nothing. No. Guys, she think she a get nothing. She's tugging on her for dear life. She think she getting nothing. Nothing she nah get. No, think she a get nothing. Shy. And my friend, I nah get. Well, I know you're not shy. I've seen you toss those stones. Like, where you think she have nothing a get? I've seen the videos. When you get mad at your sisters. Oh, Tara. Tara. Well, I seen her throw a stone one time. It just zing past the head. Here, Tara, this is for you. Tara. Well, there's something in there for her. She end up get two injection for her hand dem. Today she haffi go feed. Hi, Coco. So before we come, where was Tara? She was. No, before we reach up the hill. Over Chris. But she come down. But she did come down. And she never inna no hand, no. And she hear about you come, she run. She run gone and fix, Keisha, fix your dress. Fix your dress. So how you guys enjoying your new house? How you enjoying your new house? Nice. Nice, that's good. More space, huh? Right? For her to cook. Yeah, I see you make a lot of cornmeal porridge. A nice thick one. She like it thick. Like it thick, yeah. Yeah, she like it thick. You like the water one. I love cornmeal porridge too, but I make mine thin. Yeah. Sometimes I have cornmeal porridge for dinner sometimes. Yeah, yeah. Oh yeah, it's good. I have a big meal during the day, and in the evening I have cornmeal porridge or oatmeal porridge. Can't go wrong. Sometimes mi love rice and sardine. Sometimes my mother seh we fi cut off a sardine and, what it name, dumpling and eat some porridge sometimes. 'Cause I talk out tell father yesterday, "Daddy, we want some porridge, mi tired of rice." So Daddy seh, "Why you tired of rice and then the other day you want porridge?" Well, porridge is good, man. It's all good. As long as you have a, call a balanced diet, right? With a variety of food. Yeah. So I guess we'll brought something for you guys. You nuh haffi get rid of dem, you nuh haffi go get rid of dem cranberry. So guess what? Hurry up and sell dem then. So what I brought for you guys, you need first of all a pen or a pencil. Do you have a pen and pencil? Me. Of course. Cranberry, how you should say no? You're supposed to have pen or a pencil. Yeah. Exactly. Exactly. No, true, him seh pen. Or a pencil. Or a pencil. Exactly. Pen or a pencil. Hey, Wo Chef, can you hold this bag here for me? So I have to use my hands here, so it's open, so don't turn upside down. Okay. All right. So we got pen and pencil? Oh. They're gone for it. Oh, they're gone. Okay. And while we're preparing for that to come, we're gonna start with the youngest one first. Tara, Tara, the youngest. Yeah. Because that's important. When she come with it. Yeah. Nana, guess what you're getting? You know what you're getting? So now, mek yuh know what the pencil in your bag. Turn it down. Give me. Mommy, look inna my bag if yuh see two. Okay, you know what? I might have one in here. My bag. You nuh find any, Ken? Yeah, nuh find none. Here, I'll dig for it, 'cause I know where it's at. Ah, hold on. Him a find one. Oh, yeah, sure. There you go. All right, fantastic. Okay, you guys can hold it because we're gonna start with Tara. Yeah. Can she write? Tara, Can she write? Ken, Ken. Ken. I doubt it. Kenisha. Kenisha, bring her come. Bring her come. She can write. She can write? She didn't write her name? But I don't think she's gonna write. She nah go write her name. All dem a mother from Oh, okay. Well, she's gonna be up in her feelings right now. We'll make it work. Okay. So we're gonna start with Tara first. And here, before we do that, when I was a little boy, I loved books. I love to read. And so that's what I bought for you guys. Nice books that you can all read. But you know what? They're fun as well too. They're not just like schoolwork type thing, right? Okay? But it teaches you reading skills, how to comprehend what you read and all that. So that's the idea. So we're gonna get Tara's mom to help her. First of all, is to sign her name because it says this book belongs to Tara. Dora the Explorer. Dora. Tell Uncle entrance. Entrance, right. Entrance. I heard her say it. I know in her heart she means it, yes. Come here, Tara. I'ma see you, so you're not gonna get the book. No, no. Tell him thank you. Tara, tell him thank you. She just said Tara. Tara. Yeah. Thanks, and stop also. Tell him thank you. Write her name. You're welcome. I heard it under the voice. All right, Tara. Okay. Coco. Wow. Let me get this out because I can see the proper sequence here. Yeah, I think this is it. Oh, yeah. How old is Coco? Oh, Coco. How old is she? What grade is she in? In school? One grade. One grade. Okay. So she's gonna have to grow into this one a little bit because it's a little bit old for her, but she'll grow into it. Yeah, she will grow into it. Yeah. You hear mi seh? That motion. And stand up. And can you write your name in the book? You can? Yeah, man, she can write her name. Okay, because that's the first exercise, you know, is you gotta take ownership of this book. It belongs to you. And once you're done with it, you can always share it with your other sisters. You wanna try? Put your name in here, on top here. This year and next year, can. Come write your name. There you go. See your book. Tell him thank you and make the camera hear, viewers are hearing. Uncle Will say. Come here, come say thank you, Uncle Will. Thank you, Uncle Will. You're welcome, sweetie. Okay. Wow. Who is next? All right. The baby mouse. Look at this one here, huh? Same thing. Front of page, you can identify and write your name in there. You write it any way you want. It doesn't matter. You can see the grades. Yeah, exactly. Grade 2. Is that Nana? Which grade is Nana? Grade 4. Grade 4 and grade 2, that can you see me? But that's a grade 2? It's grade 2 and up, yeah. Okay, 2 and up. Yeah, it's minimum. Yeah. Okay, yeah. This Nana. While she's doing that, we can do Cranberry. The great, fantastic, world-known Cranberry. And look what it says here, the new girl. Wow. What do you think about that? New girl. You're a new girl, yes. So you go ahead and you identify yourself in the book with pen and pencil as well. Yeah. You can thank Uncle Will, Cranberry. Thank you, Uncle Will, and may God bless you. Do you have a wonderful day? Thank you so much, sweetie. I'm having a great day so far. On behalf of the girls for the books, thank you so much, and may God bless you. Thank you so much. And I hope you have a wonderful time in Jamaica. Yes, I am. I'm here until Thursday. I go back home on Thursday. Thank you, Uncle Will, and may God bless you. Thank you so much. Yes, appreciate it. Yesterday, I went to a spot you guys love to go to yesterday. I had a great time. Guess where it was? Devon House? Yeah. And I said, Devon House. I was there. You should have seen me. It was so hot. Trying to eat the ice cream, it's melting like crazy in the heat, right? And dripping all over the place. See that? Ah, fantastic. Fantastic. Yes. That's Nana spot, Devon House. Yeah. Yeah. And Tara, see back there. Yeah, thank you. Yeah. So you guys can have a lot of fun with that, and you can exchange ideas, you know. So you can challenge yourself to, yeah. Challenge yourself to move up to her level, you know. Not down. You gotta go up, right? Up and down. It's been Yeah. So what do you guys think? Can you boom a walk in shop down there and fix it up? Oh, 'cause mi like music a play down there. You care for me? Yes. Yes, brother. We give thanks and appreciate. Huh? We give thanks and appreciate the books for dem. Yes, man. That's what it's all about. I got a little bit of cash for Yeah, yeah. Kenisha. Kenisha, yeah. Yeah, yeah, yeah. No problem. Come, Kenisha, step forward. Kenisha, step forward. It's the moment time. So I didn't buy you a book, but I'll give you this for you. Thank you so much, and may God bless you. You're welcome. And I wanted to say, it might take a lot for you to come here, and may God bless you on your journey. And you're here now, that I could say thank you so much that you have been doing, 'cause you're one of the viewers that are here many times. Thank you so much from me and the girls. Yeah, we appreciate. You know, you guys, I cry easily, you know, so I appreciate that. You know, it's, yeah, that's what it was all. It's calling, guys. You know, every time you hear Will, Will, Will from Canada, Will from Canada, we always have to appreciate. I will give thanks, you know, we thank him so much. Also for the visit as well too, and also fi donate towards the cause as well too, you know. So Yes. Bringing the family lots of love, and we appreciate that, you know. So the man always been doing, you know, he's never stopped. I would thank him so much to make the effort to come and see the family and experience everything for himself physically. So him know seh what it's like, you know. So him see the journey and know the journey. Thank you, Kino. Thank Yes, you. Man. Bless, bless, bless. Every Thank you. time. One love. Yes. So, Cranberry, what's your plan now for today? Go back. Go with that. Dem did a watch movie. Where? Up at the girl, up at this. Oh. Like a girl up there. Yeah. Dem watching movies. She seh fi wash my hair 'cause she nuh want my hair look so. Oh, she gonna do it? She seh, ask mama if mi can mek she plait it up like big. And tomorrow, 'cause tomorrow, man, a go do it, man. Okay, okay. Until we come dem here, come on. She come with more neat and some that just mek dem go down there go comb. Go comb it. Yeah, man, nothing wrong. No, no, wash your hair tomorrow and pull it out, you know. And Nana too. Today we tell her to pull up your hair and she nuh want do it. Nana, you been sleeping? I think now you pull out down there, man. Like Nana was sleeping. Here, you first plan the cat. So I'm admiring here George's gardens. Yeah, the plants all over the place. Yeah, this is our George garden, you know? Yeah, he's got tomatoes there. Pine is there. Banana. Bananas. Plantain. Oh, look at this. Crab chow. That's called a Mexican ivy, I think it's called. This one here. That one? Yeah. Yeah, it's quite, yeah, it's quite common in the southern United States and Mexico. Oh. Yeah, but it has to be tropical. Yeah. Mexican ivy? Yeah. Yeah, it's a, and there's different colors, white and pink and purple almost, huh? I don't even know. Yeah. Only George coulda tell you. Kenisha, you don't know me? No, George, you don't know. Yeah, a brother George coulda tell you. Is that pepper in the pot right there? Yeah. It's pepper, yeah. Yeah, that's pepper right there. Pepper. Yeah. Him have little pop chow. Right. He's got quite a few of them up there too. Same ones. Have a little pop chow, you know? Yeah. So right now we're going in the time of famine. Yeah, get the pop chow. Kenisha get the vision. So dem must start farm. Always start there. You don't have to buy popping? Yeah. 'Cause we know we a drive past the crowd. That's where it was? Mi did down there. Mi did have to walk around the park, as mi tell you. Where the crowd was? Yeah, but after 9, but after 8, mi come out and mi come back and go back. Okay. Because mi pastor, I'm looking at how end up go down there. Because we did hear some people a preach on the mic. Right on the hillside. That's where it was, right? Yeah, yeah. Over there. Okay. So man just dig a hole and just So we a drive past and we a seh, you know, somebody seh Kenisha there. But he just hangs on to the hillside. Here. Right up on the hillside. When they end up coming, they end up go back and buy some, yeah, man catch it in a stick. Some food. Okay. Yeah, okay. Itself will bring them the weight. But the people seh pass by. Yeah, 'cause dem seh when mi come in, they just gone. Just gone. So mi seh I must preach, Kenisha gone preach. And that vine, is that just a wisp or is it a... They seh preach it. So when I do all of these aloe vera, when you just wanna pick? Cranberry, she a put them in dem ear. When mi wash it, before mi wash it, mi normally put it in deh and mek dem hair go on. 'Cause dat mi do as well too. Anytime mi pull up mi hair, mi just rub it up inna mi hair, mek it stay overnight. But mi use a shampoo and wash it with it. 'Cause it come like soap too, nuh, itself. Yeah. Yeah. Mi just leave mine and mine overnight. And mek it stay. Yeah. But it soak it and mek it look shrink. Yeah. Like a shrink look. Yeah, it shrink it. See, and when yuh wash di hair next day, water black. 'Cause it tek out everything inna it. Yeah, black, black. Nana, how yuh doing? What's wrong? You good? You sure like yuh want sleep? I think she's shy. She knows I'm here. Who, Nana? Oh yeah, she knows I'm here. Oh, Nana not shy. No? Nana not shy. She's putting on a show then, huh? Yeah. No, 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 Nana is always composed. That's one thing with Nana. Toko, Toko, how much she get? Toko. Yeah. Toko and Tyra act shy. Yeah. Well, I'm sorry, Miss Roger George. You know, like, yeah. But next time, hopefully, I come next time, you'll be here. Yeah. Yeah. Wait, how much yuh pay fi di chicken again? 8,000. 'Cause somebody want buy, yuh know, a dozen. The dozen. A dozen chicken and how much fi di feeding? How much for a bag? 3,000 for the bag itself. Eh, so di price gone up? But imagine when time mi did a raise. Somebody's calling you. When mi did a raise my chicken dem, yuh know, feeding was like 1,300 dem time deh, yuh know. Yuh know that, Kenisha? 1,300. But yuh can buy di pound feeding. But to me, it more better if yuh buy di bag feeding itself. 'Cause when dem a give yuh half, it look like not even half that yuh get itself. Yeah, remember how? Yeah, man, bag a feeding cheap and 12, yeah. 1,300, 14. 3,000 dollars for one bag of feeding. Yeah. Guys, I remember when time I was growing my chicken, it was like 1,200 to 1,300 for a bag of feeding. You know, and then di tek di time raise to 1,800. But now at 3,000. I'm vegetarian myself, huh? Just imagine that. Yeah. So, jackfruit. Seh if yuh buy 100 bag of, hey, listen, dem a mek it difficult for di people dem to raise chicken and sell because di price weh dem have to sell it for as well too. Yeah, well, so basically, like I said, 3,000 for one bag of feeding, and for di 12 chicken, it's like chicken. Yeah, it's about 20 buy. But high 20 buy. Okay, so she will pay 8,000 dollars for di 20 weh she buy. So it's gonna be less than that. Anyway, so yeah, so I'm gonna contact the person and let them know. You know, hopefully they will see the video by now. You know, so yeah. Grains of the seeds of the earth, grains. So yeah, so we never staying too long as well to mek sure we bring Will come pass through, you know, so yuh can see di face for always donating, you know. And we appreciate it. Thank you so much. Our Cranberry, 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 Sister Berry. She wash her hair. Oh, Sister Berry. Oh, she's washing her hair, yeah. She wash her hair. Yeah, yeah. Oh. Will. Come. The Lord wanted me to say this. Everything that you are doing this year, He's going to make everything come true for you. And just have faith and time, and He will pull through for you. And He love everything that you do. And I want to say the Lord has His way of doing things and mighty things, and everything in your work, I hope He will push through everything for you, and there will be many fruits on the tree of life for you, and your name is in the book of life. And God will always protect you everywhere you go, watch over you, and your trip to go back home, it will be safe in the name of Jesus. And God love you. Thank you. Thank you so much. Amen. Bless your heart. Yes. Amen. Thank you. Yes. Sister Ken. Yes. Sister Ken. Sister Berry down deh a wash her hair. Well, I'll be watching Kino's shows, you guys, for sure. Seeing you guys grow up and become something great. Just from where they're coming from to where they are now. Yes. You know? Yes. It's been a journey. Yes. It's definitely been a journey, man. Absolutely. And there's just places to go yet, right? Yeah. Higher heights, right? Nana seh higher heights on the plane, right? Yuh know, Nana, weh yuh seh on the plane? Yuh go pon the plane, or yuh stay a Jamaica? On the boat. On the boat. On the boat. Anything will do, right? Just get some place better. Yeah. Right? It's a boat yuh want take. Yuh nuh want take the plane. That's a slow ride. You want a slow ride. Enjoy the experience. Yuh know how long it go take yuh? Fi go weh? Yuh ready di boat? When I seh di boat. She can't swim. You know, to that point, I have relatives who went to England on that Windrush. Oh, okay, yeah, okay, yeah, yeah. You know, it was 2 weeks to get over there. 2 weeks, right? Yeah, yeah. Yuh hear dat take 2 weeks to reach the UK. So yuh gonna take 2 weeks, Nana, on the boat? Oh, wow, that's a long swim. Yes. Among the sharks and the whales. You know what I mean? Oh. Yeah, what's the song? I'm leaving on a jet plane. Yeah. That's it. Yeah. A di river water nuh full up inna di drum? No, yuh know seh di water come bout 2 day now and then it go back. Water come? Yeah, down deh so, di pipe. Oh, yuh have a pipe right here so? Yeah, but it come, but sometime it nuh deh, sometime it, yuh know how long it nuh come. Oh. When yuh nuh see it come, wi just end up full up di drum dem, 'cause it mek sense. Okay. Then go down a river. Every day di river come down. 'Cause every day di river come down. So end up full up di drum dem. Right now, no water nuh inna it. Oh, so it gone back now? Mm-hmm. 2 day before wi end up get likkle water itself. Okay. So how do you full dem. How do you guys harvest the ackee? I mean, they're way out in the branches there. Does Georgie climb the tree? Yeah, wi climb di tree. Or cranberry, wi pick dem. Wi just use cranberry go pon di house top. Or di house top, she go pon di house top fi pick dem. No kidding. Or yuh have sticks. You have a long stick with a hook on there. Yeah. Yeah. And get dem. Oh, Kino, sorry, yuh coulda come by tomorrow, but I try if I coulda get some ackee fi him before him go away. Oh. And jackfruit. Okay. Wi a try pick dem by tomorrow early. Yeah. So when yuh come, wi a have dem. So yuh don't want ackee to bring up? No, man, I can't. Customs these days got hassle, you know, all kind of stuff, man, you know. Okay, yeah. I just don't want to go through all that stuff, especially Toronto. Yeah, yeah, yeah. You know, they just go through things with a fine. They pat me down coming down here. Pat me down. Oh, yeah. Spread eagle wings. Oh, coming through the customs. Yeah, yeah. Yeah. They're gonna do that. Oh, yeah. They're coming through the security. And I don't want to bother with it, you know. So we get ackee in Vancouver. Okay. Yeah, it's not the fresh like this. No. Yeah. But you know what? Sort of ackee, the sort of. Yeah. Yeah, I think it's a Grace brand we get. Grace brand, right? Yeah, yeah. Yeah, yeah. In the can. In can. Yeah, okay, the tin ackee. The tin ackee, yeah. It's not the fresh one, though. Not the fresh one. Doesn't grow there. Yeah. Got imported. And we don't even bother trying to bring breadfruit in because it doesn't work. Oh, breadfruit? Yeah, because what happens, they actually put it through a process, like it's kind of parboiled a little bit, so it doesn't go bad. Oh. And when you get it at your end, it's like, yeah, it's junk. Oh, okay, you know, so, okay, okay. Yeah, it's not the same thing. Yeah, yeah, yeah. Yeah, you do best you can. Yeah, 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 I get you, I get you. Okay. Life of living in a foreign land, you know. It's It's that life. Yeah. Living in the far side, you know? Yeah, yeah, yeah. So, boy. All right, Ken Ken. All right. You know, it was, safe journey. Yeah, man. You know, it was the mission. Yeah, and I hurt it, all right, for sure. The injection a hurt her. Oh, okay. But two a dem, dem end up get her. Oh, what kind of injection she get? Fi her book for school. Fi her book? For the book? She did fi get her four. Just so when she a four, she did fi get it. But she end up get it today. Today would be the date fi she get it. So. Oh. End up, dem end up, the principal end up come fi her today. So Georgie end up go with her, and she end up get two, one pon the other, one pon the other hand. But what dem seh that name? What that one deh for? What that drip deh for? Normally, alright, yuh have when yuh get it when yuh a one, when yuh a two yuh get one, when yuh a four. And go when yuh a 12, it stop. That a the only time when Yeah, that's not stuff these days. It a be the last injection yuh get when yuh a 12. Yeah. They do, like, for chicken pox, measles, mumps, all them things. Yuh know, you know, the Rastas don't give dem kids dem the injection itself. Dem think it's not healthy. It's not. Because dem deh pon the earth how long and nothing never do dem. So nuff people don't believe in the injection itself. So whole heap a people nah have it. Yeah, yeah, a lot of people. When you get yours, they sick. Yeah. We have them in British Columbia where they have this sect of, it's a religious cult in a way, right? They don't believe in that kind of stuff either. Yeah. But they also live on their own properties. They don't mingle in cities. Yeah, yeah, They live by themselves. Okay, yeah. Okay. And they don't obey the rules of every day like everybody else does. You know, they just have their own rules, including they're married off some young girls in the property and all that too when they're 14 years old. Yeah, yeah, You know, it's craziness. Yeah, you know? Yeah, of course. It makes sense, man. Yeah. What I'm saying? What? What you saying, Cranberry? She's saying, "Admire me, I wash my hair. Look how beautiful I look." Ah, she a try tell mi. Yeah. Yes, the hair look nice, it's washed. I can smell it, it's fresh. Mi a go blow mi hair. Oh, man. My mother, yeah, seh, oh, she seh, yeah, seh, yuh want mi pray fi yuh when yuh go away. Yuh pray fi Uncle Will? Oh, wow. Let me get up high here. Yeah. This is special. Yes, Cranberry is praying for Uncle. Okay. Father God, just cover Will in the name of Jesus, I pray. Just cover in the name of Jesus. Bless him in the name of Jesus. Just cover him, make him go home safe. Bless him anywhere him going. Bless him anyway. In the name of Jesus, cover him. Cover him go home safe. And cover Kina dem in the name of Jesus, I pray. Amen. Thank you, Cranberry. Amen. And I'm so glad that you didn't pass the Holy Spirit onto me. I start getting a trance. Yeah. So I'll be down the gully there, you know, like. But yeah, I pray fi Kina, Kina seh, look like God fi Stephanie. Oh, can you imagine that? Yeah. See me roll around the gully there. It's like, yeah, yeah. But my wife would see this video and says, "What happened to you?" You know, like, yeah. I see you getting in this Holy Spirit. Oh. You know? Yes, guys, I hear that. So wait there, War Chef. Cranberry pray fi yuh already. Cranberry, wi pray fi War Chef, yuh know. Yeah, man. For this year, for him to get his first suit. She pray fi more day now. 2026. Yeah, she pray fi more day, man. Yes, sir, talk to God. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Minis Sister Berry. Pray fi more day, man. Sister Berry. Yeah. Brother George and Sister Berry. Yes. And Sister Nana. Berry, you know? Yeah. No, no, watch your foot, man. Take them, go on. And Sister Nana, you know? I pray fi mi now, Cranberry. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Pray fi him fi a baby. Cover War Chef in the name of Jesus. I pray, Father, just cover him in the name of Jesus. Just walk with him in the name of Jesus. I pray. Just cover him in the name of Jesus. Cover him in the night. Cover him in the morning and the evening. Just have him a safe journey in the name of Jesus. I cover, I bless in the name of Jesus. Amen. All right. Right. And for this year, him fi have to get babies. Yuh tell him, triplets. No, that's too fertile. Oh. One go. One go. I thought the guy alone fi come up here. One go. Right. Cranberry. I'm getting prayer. Cranberry. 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 Yes. Finish talking. So I've got a sister, her name is Veronica. Yes. We call her Miss V. Miss V. We call her, she's in Boston. Oh. And she watches videos all the time. And so she knows I'm here right now. So she'll be watching this for sure. So you can big up Miss V. Veronica. Miss V. Miss V. Yes. Miss V. Thank you. Thank you for watching Kino Lifestyle in Jamaica. And continue watching. And may God bless you and make everything that you're doing this year be prospered and love you. Tell her I. I love you too, and may God bless you. You have a wonderful day. And every single thing weh Uncle is bringing, I want God just bless him back every single thing weh Kino is bringing too. And may God bless everybody. And every work weh God tell mi to do, God seh yes. 'Cause yesterday, mi go pon one something deh fi do it, like fi go pon one other trip, and it, something was like the cross seh, "Yes, go." So mi seh, "Mommy, yuh know seh wi love God more. Better wi put God first, first. Better yuh put people first, put God first, 'cause God can hear yuh right up so." Exactly. And dem right here and not hearing. 'Cause I send a message to God, and God seh, "Who is this? Is Cranberry or Nana?" And by the time the morning fi come, the girl call mi and seh, "Unu fi watch movie. Unu go to school today?" And mi seh, "My sister, he go take injection, so mi never bother, 'cause the principal run mi back. 'Cause she come a mi yard gate and bow, 'You go back, yuh nah go a no movie, stay a yuh yard.' 'Cause she seh anytime mi go a movie, mi love come out back." A changed person. Get a new character. Yeah. Yeah. Get a new character. That's a great point. And you know what, Cranberry? I have, to what you said just now, something to add to that. So, you know, the cross, it's like that, right? Yes. So, in my mind, I've always thought this represents the vertical from earth to heaven to God, right? And this part now is like us, human beings. The way we treat each other, the way we behave, interact. That's what the cross means to me. Yeah. Yeah, 'cause everyone have their own opinion of what the cross is to them. You know, Kina, eh? We sorry fi some people, 'cause God seh anybody weh disappoint dem mother a go a hell. Who fi go up, go. So, well, the Bible does talk about that, about honoring your mother and your father, right? Yeah. So I hope you listen. I wish mi can go with my mom. I don't want to go out the one with fire. Mi afraid. I afraid. If mi a go, mi a drag Kina, and mother, father, and Esther, and Esther mother. Oh, Esther, no, no. And my grandmother. A so much a we a bring with you? Yes. Go weh, the fire part? No. Oh. That's a heavy load, I think, to carry, huh? Oh. Nobody don't want go to fire one. Everybody afraid. No. Oh, so she make Nana crack up. Fire, 'cause when you go there, you a go burn up. Yeah. Well, maybe you realize, like, what was those guys' name? Shadrach, Meshach, and Abednego, right? You go in the fire, you feel nothing. Yeah. 'Cause she always a cook. She always a cook, so you used to fire. Fire hot. Fire hot, the kitchen hot. Come here. Yes, sir. Oh, boy. Yeah. All right, guys, so you know the thing go. Yeah, man, so blessed love, man. So mi seh it was a lovely visit. Well, thank you so much for passing through. You know the thing goes, man. And Danbury, you know the thing goes. I will sure to say always. I'll meet you guys. Yeah. Yes. Toko. Have a safe journey. Yeah. Thank you so much. Okay, later. And I've been watching you guys, and you should save up your questions about the book you're reading and ask Kino when he comes up from time to time, and he'll accommodate your questions, right? Yeah. Yeah. Right, Nana. And we can see how you're progressing along. All right? Yeah. Fantastic. She's still moody. Bye bye, Toko. Yeah. Oh, she blow dry her hair now. Yeah. She's turned to a young lady, huh? She's Yeah. Yeah. Mi know why yuh tell mi no bye, Toko. You gotta come give me a hug. Goodbye. Toko, gweh. Thank you. Thank you so much. Feels good. All right, really ready for the road? I am. Bye. Uncle Will. Yes. Come here back, please. Oh, what for this time? A hug? Oh. Oh, that's nice. Thank you, Cranberry. I mean, then I give my hug. Go ahead, then I give my hug. Mi nuh want no hug from you. Excuse me. Excuse. All right. You get a final hug? You miss your sister? Tell her. I miss you, sister. You remember her name? No, you have to tell me. You remember your sister name? No, the other day when she tell me, never remember, 'cause her name is Diamante. Diamante, I miss you, sister. And I love you, sister. I want to see you back now. No? Right, right now. She said when she a come, she a bring everything weh mi want. You hear that, Diamante? Your sister said she miss you right now. No, I think a pill. Oh. She want a pill. She get injection. Forgive me. Yes, I want to bring one blow dry. I just say it's blow dry. I don't know, I'm a friend. She said, blow my hair, 'cause that one deh can't blow it out. You know the combing one weh mi a talk? That one deh, mi can't tell that one deh want fi put down inna your hair, want fi make your hair. Use a comb as well while you're doing it. While you're blowing, use the comb and comb. I can see you. The same thing. Give me a hug. Give me a hug. Give Uncle a hug. If you don't give him the hug, you not get no more. I won't be able to sleep tonight. You don't sleep tonight without a hug. Give him a hug. If you don't give him, him nah go away. Yeah, of course, you can ask that. You must, but from a distance. Yeah. Look at this. From a distance. So want to hold me, Kina? All right. If you're on the list, you on the list, Nana? Yes, Uncle say yes. No, Uncle. Yes to what? The van house. Uncle say yes. Yeah. She's on the list. Okay. She's on the list. All right, guys. Have a safe journey, everybody. All right. Guys, so a pleasure meeting you guys. And I'll continue to watch you guys every video I can on you, okay? All right. Can have your too. All right. All right, guys. All right, and later. Bye now. All right, guys. So we're heading out now. Spring, just watch the walk here. Yes, I will. Thank you, Ken. Yeah, a little bit damp there. Yeah. At least it's not so slippery. No. But right here now, I guess you have to bend your knees. Yeah, and go sideways. Yeah. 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 Bend your knees. Well, you know the country ropes, 'cause you Oh, yeah. You're used to these things. Oh, yeah. Bend your knee, yeah, yeah. All right. So my sister was hoping that the water would have been down. Oh, so you can cross it. Then she would see me do the ninja. Eh? What she say? No. You can't hear nothing. You really can manage? Alright, alright. You'll fit. Yeah. Water. 30 grand. Don't be dropping, you know. Don't be dropping. Don't be dropping 30. Yeah, you know, when the water is nice and clear. Yeah, man. And it's beautiful there, huh? Yeah. Nice boat. Already, you got some bags right there. Yeah. You know, it becomes a pool. Yeah. All the way here, but through the river keeps on coming down. Yeah. Keep on washing it away. Yeah. So this is for sale still? Mm-hmm. It's a lot of money though, huh? Yeah. Long market time, huh? Yeah. Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Carrier Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better